Enggak, oleh keinginan ini. Tekor lagi nih. Nah, ini lur cara menghidupkan mesin kol diesel di kapal jika akinya tekor. Akinya tekor ya, nggak kuat ya. Jadi harus ditarik bareng-bareng. Ditarik beberapa orang, sekitar 4 orang atau 5 orang lebih bagus. Nah, banyak orangnya. Sip, tarik sing kuat. Mantap. Urus siap. Dua, telur. Mantap, menyala. Iki berkat si plankton. Ini bang.